Salut à tous, c'est Hanté Warhammer. pour la chaîne Friendscube. Et ben, on s'est dit qu'on avait envie de faire un petit duel ce matin et on s'est dit bah pourquoi pas on allumerait la caméra pour le faire comme ça en vidéo. Donc voilà, l'idée c'était qu'on fasse tous les deux les mêmes cubes et qu'on voit qui va le plus vite. Et puis sur différents events quoi. Donc c'est parti, tu veux commencer avec quel event? Bah, comme tu veux. 2 par 2, 3 par 3, Ouais, Pira. 2x2. 2 par 2? Ouais. Yupo ou Prends le Limpo? Yupo, tiens. Ok, donc Warhammer utilise le Lingpo et moi je vais utiliser le... Le Yupo. Ok, ils l'ont déjà vu dans le dossier. Attends, j'essaie d'enlever ça, ça me gêne. Ah là, c'est bon. Ok, donc on utilise des timers normaux, hein, ouais, vous les avez déjà vus. On a Donc eu moi, Noël. je vais essayer de filmer mes temps avec la GoPro. Donc attendez, je l'allume. Bah, je commence. Attends, je l'allume. Combien? 4 secondes 0,95. 8 secondes 862. Donc 1 point pour moi. On fait en 3. Ouais, en 3, 4. 3 gagnants. Ok, attends, remélange-le. Oui, je... Ok. C'est quand tu veux. Donc 7 330 pour moi. 14 235. Donc 2 points pour moi. Ah, t'es pas chaud là, hein. Ouais. En même temps, c'est le matin, on se réveille. Ok, c'est bon. Ah merde. 833. 11 606. Ok, c'est pas mal. Bon, on va faire un petit dernier. Ouais. Oula. Je sais plus comment on fait. Ah, c'est comme ça, voilà. Oula. C'est une nouvelle technique. D'accord. Donc j'ai appris il y a pas longtemps. Donc moi je fais 5 secondes et lui 19. Ok. 854. Ouais. Donc on a fini pour les 2 par 2. Voilà, donc tu veux faire quoi? Du 4, du 3, du Pira, vu que c'est les seuls qu'on a en double que tu sais faire. Bah, du 3 par 3. Ouais. Je vais prendre ça. Ah, t'as pas ton Yuxin? Non, mais c'est pas grave, j'avais pas envie de prendre le Yuxin là. Ouais, mais t'es pas très habitué au gun. Si, ça va. Je vais le tester un peu. Oh, attends, je mélange. Tu fais un 3 par 3 et un cube. Ouais, en fait, je vous explique, c'est juste que Warhammer est moins bon que moi au 3 par 3. Donc du coup, pour ce faire, eh ben, je vais faire un cube en plus de mon 3 par 3 et lui fera un seul 3 par 3. Comme ça, c'est plus équitable. Ok. Oh là. Voilà, tu m'as complètement battu. J'ai pas fini, hein.
Donc 29 pour faire les deux. Mais j'ai eu une PLL skip, c'est ça. Donc on va dire que ça compte pas trop. Ouais, ça Enfin compte. ouais, c'est un coup de chance quoi. Donc parti pour le deuxième. Ouais, je cherche juste les Yuxin. D'accord, vas-y. Voilà, voilà. Je commence. Bah, c'est pas grave. Trente-sept 783. Et 33 253 pour moi. 2-1. Ouais, non, 2-0. 2-0, oui. On en refait un petit dernier. Ouais. Puis après on prend un petit coup de 4 par 4 si tu veux. Ouais. Moi aussi, je suis pas très bon en 4x4. C'est 2 fois le même PLL quoi. Abusé. « 29 secondes 53. 44 0,014. Ok, donc on va dire que je t'ai battu au 3. 3-0. Tiens, vas-y, hop, mets-les là-bas, ce qu'on a déjà fait. Donc, Je peux faire un 4x4 si tu fais un 5%. ouais, ce Ou sera un plus. 4x4 et un 5%. Non, j'arriverai jamais. Donc, on se retrouve tout de suite parce que là j'ai plus beaucoup de place sur la carte. Donc, à tout de suite. Donc voilà, on se retrouve pour la deuxième partie du duel. Donc cette partie a été tournée après parce qu'on n'a pas eu le temps de finir le duel sur le moment. Donc on en était à le 4x4. Donc vu que Warhammer est un peu plus, enfin, un peu plus mauvais au 4x4 que moi, parce qu'il n'utilise pas la même méthode, il utilise la méthode débutante. Je vais devoir faire un 5x5 plus un 3x3 pendant que lui il fait un 4x4. Donc ça va être assez compliqué pour moi, mais je vais essayer. Donc quel 4x4 utilises-tu? Yuxin. Ok, donc utilise le Yuxin 4x4. Du coup, moi je vais utiliser aussi le Yuxin, mais en 5x5. Et du coup, pour finir, bon, pour le fun, je vais prendre le Yuxin 3x3, comme ça sera Yuxin. Que des Yuxin. Voilà. Je te mélange. Vas-y. Tu mélanges le 4x4. Ouais. Donc je vais faire comme tout à l'heure, et encore désolé, la GoPro, j'avais pas vu qu'elle s'était arrêtée, enfin vers la fin, j'avais pas vu qu'elle s'était arrêtée. Donc vraiment désolé, c'était parce qu'il y avait un manque de place sur la carte. Donc pour cette partie, j'ai bien fait attention et j'ai tout vidé. Donc voilà ton 4x4. Attends, voilà, je cadre, voilà. Je vais allumer la GoPro. On commence quand on veut. Et bon, on va essayer de commencer en même temps. Attends, 3, voilà. Attends, 2, je regarde un peu, s'il te plaît. 3, 2, 1, go.
Oh là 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 là. Donc voilà, donc j'ai fait 3 minutes 15 et lui 3 minutes 29. Donc c'était à peu près, on va dire, équitable. Donc je coupe la GoPro si je trouve où c'est. Voilà. Donc pour finir, première fois j'ai gagné au 2 par 2. Tu avais gagné au Pyraminx. Ouais, t'avais gagné au Pyraminx, si. J'avais gagné au 3 par 3 où je faisais un 3 par 3 et un cube et toi un 3 par 3. Et j'ai gagné de justesse au 5 par 5 contre au 4 par 4. Donc on va dire que, bon, pas vraiment une victoire, mais si on devait donner un gagnant, j'ai gagné, on va dire, le duel. Ok. Donc voilà, si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, partager, à commenter. Et on se retrouve très prochainement pour une prochaine vidéo. Bye. Ciao, ciao.